Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 24, a neu 13 pan 35 ciang. Tua ni mahin amaute lakah nih Jerusalem khuapi panin tai 7 bang a gamlatna Emmaus kici khuaneu ah a pai uh hi. Tua banga a pai laitakun amaute in tua thupiangsa khempeuh a kikum uh hi. A kikup laitakun Jesu in va nai a, amaute tawh a paikhawm hi. Ahi zongin amaute in Jesu ahih lam a theih loh nadingun a mit uh a mangsak hi. Amah in amaute kiangah, "Na pai kawmkawm un bang thu kikum na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute maimialin a dinkhawl uh hi. Tua ciangin amaute lakah Kleopas min neipa in Jerusalem khuapi ah hawh napi-in, "Tu laitaka tua khua-a thupiangte a thei lo nang bek na hi hiam?" a ci hi. Jesu in amaute kiangah, "Bang thupiang ahi hiam?" ci-in a dot ciangin amaute in, "Nazareth mi Jesu thu ahi hi. Amah in Pasian mai-ah ahi zongin, mi khempeuh mai-ah ahi zongin, a pauna le a sepnate ah vang a nei hi. I siampi liante le makaite in amah a sih nadingin pia uh a, singlamteh tungah a that uh hi. Ahi hangin kote in Israel minamte a tankhia ding pa amah hi ding hi ci-a ka lamet uh ahi hi. Tua tham loin hih thu khempeuh a pianzawh ni thum hi ta hi. Tua banah ka numeite uh pawlkhat in lamdang hong sasak mahmah uh hi. Tuni zingsang tungin amaute hanah va hawh uh a, ahi hangin ama luang a mu kei uh hi. Amaute hong ciah kik uh a, amah nungta hi ci-a amau tungah a gen vantungmite a muhna thu hong gen uh hi. Tua ciangin kote lakah mi kimkhatte hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin a mu uh hi. Amah mu lo takpi uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "No mihaite aw, kamsangte hong genkholhsa thu khempeuh up nading haksa na sa uh hi. Khristu in hihte khempeuh a thuak masak kul phot a, tua khit ciangin ama minthanna sungah a lut pan ding hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Moses a kipan kamsangte khempeuh in amah tawh kisai-in Lai Siangtho sunga a gensa thu khempeuh amah in amaute tungah teltakin a hilhcian hi. Amaute a pai nading uh khua a naih uh ciangin Jesu a paisuak lai ding bangin a kineih hi. Ahi hangin amaute in, "Kote kiangah hong tam phot in. Ni niam ta a, ni a tum ding hi ta hi," ci-in nakpi-in kho uh ahih ciangin amah pai-in amaute kiangah a tam hi. Amah in amaute tawh ankuang a umkhawm ciangin khomun la a, thupha a piak khitteh khomun balnenin amaute a pia hi. Tua ciangin amaute a mit uh kihong a, amah a theician uh hi. Tua ciangin amau muhna panin amah a mang hi. Amaute in amah tawh lampi ah tonkhawmin kiho a, Lai Siangtho hong hilh laitakin i lungsim hong lawng hi lo ahi hiam ci-in khat le khat a kikum uh hi. Tua hun laitak mahin amaute dingkhia pah uh a, Jerusalem khuapi ah a ciah kik uh hi. 11-te tawh a lawm a gualte kikhawm a om amaute in a mu uh hi. Tuate in, "Topa thokik takpi a, Simon kiangah kilang hi," ci-in a gen uh hi. Tua ciangin tuate gel in lampi a thupiangte le Jesu in khomun a balnen laitakin a mel a theihcian patna uh thute a gen uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka lian 24, a neu 13 panin ah 35 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hiam cih leh, nungzui nihte in ah Jerusalem khua panin ah Emmaus khua lamzuan in ah a ciahkikna, hih bangin ah a ciahkikna munah amaute in ah a beisa ni nih ni thum sunga thupiangte tungtawn in ah, a siapa uh hi Topa Jesu pen mat le hen thuakin bawlsiatna thuak bek tham lo in ah singlamteh tungah thahna thuak in ah kivui hi. Tua pen amaute adingin ah lungkiatna lianpi, amau adingin ah a mailam khempeuh zingcip tawh kibang in ah Jerusalem khua nangawn ah om nuam nawn lo in ah, amau khua ahi Emmaus khua lam zuan in ah hong ciahkikna thu i za hi. Hih bangin ah hong ciahkikna munah, lampi ah amaute tawh, amaute i theih ngei loh mi khat tawh hong tonkhawm in ah, tua mipa in ah amaute Lai Siangtho thute na kuppih hi. In ah tua pa in ah bang dong hiam cih leh, a beisa thupiangte thei lo na hi hiam cih bangin ah dong in ah, ahi zongin ah, amaute in ah hih amaute a tonkhawm pa in ah kua hiam cih pen telpak theipak lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sunga thute genpihpih, genpihpih in ah, a pai kawmkawm in ah nitak khua hong mial dektak ta a, hong mial tak ciang, hong mial dektak tak ciangin ah, nungzui nihte in ah khua mial ta hi, bangbang ahi zongin ah hih lai mun santak ah khawl phot ni, nang zong ko tawh hong tamkhawm in ci in ah na sap tak ciangin ah amah zong hih nungzui nihte tawh hong tamkhawm dingin ah hong khawl hi. Tua tak ciangin ah, nitak anlum lai in ah, tua anlum thupha pia in ah balnen a piak lian a kipan in ah nungzui nihte a mit thakhat thu in ah hong vak in ah hong keuh kha bangin ah hong om in ah, hih amaute tawh a tonkhawm pa in ah, Topa Jesu ahih lam, a siapa uh ahih lam hong thei in ah, thokik Topa ahih lam hong thei hi. Tua khit lian leh, tua amaute tonpihpa Topa Jesu a thokik Topa in ah amaute muhna panin ah thakhat in ah mang hi. Hih a muh tak ciangin ah nungzuite nihte zong lamdang sa le nuam kawm in ah amaute paina i lampite pai nawn lo in ah, thakhat in ah Jerusalem ah nungzui dangte kiangah va ciahkik uh hi ci in ah i mu hi. Ute naute, hih thupiang i muh tak ciangin ah nungzui nihte lungkia in om hi. In ah tua kawm, tua laitakin ah, a thokik Topa amaute tawh hong tonkhawm hi napi in ah thei kha lo lai hi. Amau Lai Siangtho sung thupiangte khempeuh zong genpih hi napi in ah, thei thei lo ahih manin ah, note in ah Lai Siangtho thu thei lo, sim lo, tel lo na hi uh hiam ci in ah na tai lai hi. Ahi zongin ah hih nungzui nihte in ah khomun bal in ah thupha pia in ah bal in a piak lian a kipan, aw, i Topa ahi ve maw ci in ah thakhat in ah thei hi. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, Topa Jesu i pumpi, amah i si le sa sungah, amaute in ah Khristu om taktak hi cih hong thei hi. I Catholic pawlpite adingin ah a thupi mahmah liturgy i cih biakpiakna sungah khen nih in kikhen in, khen masa pen Pasian kammal tawh biakna, biakpiakna hi a, a khen nihna tak ciangin ah, Siangtho Pumpi sanna, Siangtho Pumpi biakna le Siangtho Pumpi sanna hi hi. Hih munah i liturgy zong hong theisak hi. A masa lamin ah, eite in ah, Lai Siangtho masate, ahi zongin salante, tua ciangin ah Lai Siangtho thakte kisim a, tua pen celebration of the word kici hi. Tua khit tak ciangin ah celebration of the Eucharist ci in ah, Siangtho Pumpi bawlna le Siangtho Pumpi sannate kinei hi. Tua hi in ah, hih nih a kigawm tak ciangin ah a picing biakpiakna hong suak a, tua biakpiakna sungah, eite in ah Topa Jesu pumpi taktak si le sa hi in, ka pumpi hi in, ka si hi ci in ah hong genna tua pumpi taktak eite in ah i nek khop tak ciangin bang piang hiam cih leh, dena nungzui nihte a ciah ni del maw ciah nawn lo in ah Jerusalem a om nungzui dangte kiangah hong kikhawm kik, hong kikhawm kik, pumkhat hong suah kik mah bangin ah tua khomun ahi Topa Jesu pumpi, si le sa i nek tak ciangin ah ei tua a nete in ah Topa Jesu sungah, a thokik Topa sungah pumkhatna, kilemkikna, ahih kei leh sakhat suahkikna i nei hi. Tua in ah tuni eite adingin ah a lungngaih huai thu khat ahi hi. Tua ahih manin ute naute, eite in ah Missa biakpiakna sungah i kihel sialsial in ah, Emmaus lam a zuan nungzui nihte mah bang eite zong khat veivei tak ciangin ah Pasian kammalte thupi napi in ah a thupi lam thei lo in ah Siangtho Pumpi bek mah kici kha thei. A nih in ah a thupi ahi hi. Pasian kammal limtakin ngai in, limtakin ah lungngai in ah, tua khit tak ciangin ah Topa Jesu pumpi si le sa i san a leh tua in ah eite adingin ah bucing biakpiakna hong suak a, eite adingin nuntakna le kipumkhatna, kithutuahna le Pasian sungah thaksuahna hong hi ding hi cih tuni in ah i kihawm sawn nuam hi. Hih thu a ngai mimal kim ciat i biak Topa Pasian, a thokik Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Judah galkap honpite Jesu zong-in man uh a, khi-in kai a khaute tawh. Topa sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, RVA Zomi Tedim tongluan Pasian thu tangkona panin na damkim ciat uh hiam ci-in Topa min tawh vai kong dawn masa hi. Ecumenism thu tawh kisai keimah Sabanat Lian in kha picinna thu bulphuh in kong tangko nuam hi. I bul le ding Topa kammal Efesa a lian 4 a neu 15 sim masa ni. Ki-itna lungsim tawh thuman thutak gen in Khristu dongin na khempeuh ah i khan nading ahi hi. Misiangtho Paul in Efesa khua a om thuzui mite tungah a gen kammal hoihtakin ngaihsut dingin ka deih hi. Khen masa ah kithutuahna, Khristian mi khat in i upna le i kipiakkhiatna tawh kizui-in i pawlpi sungah panmun nasepnate kibang ta se kei mah le zong Topa hong muhna panin thupi zaw thupi kei zaw cih om tuan het loin ei mimalte vaipuak tungtawn tekin ah Pasian deihdan banga upna tawh i kalsuan tak ciangin thuzui picing i hi a, innkuan khat sungah na semkhawm thuzui mite kithutuak takin kithukhat leng Pasian hong muhna ah pawlpi hoih, pawlpi kithutuak, pawlpi picingte i hi ding a, kha nuntakna ah zong picinna a hong hi pah ding hi. Tua bang dana thuzui mite kithutuahna in Topa deihdan ahih mah bangin amah lungdamsak a, geelna sepnate ah hong muibun zaw ding hi. Efesa a lian 4 a neu 13na sungah eite khempeuh in thu upna lamah Pasian Tapa theihna ah a kibangin tungin Khristu kicinna ahi khangam mi suahna i tun dongin i piang hi, ci-in Misiangtho Paul in ah a hong gen sitset khin zo hi. Khen nihna, dinmun kician. Leitungah thuman khat bek om a, a kigen i zak thu le late khempeuh mansakim in i zulhzau kawikawi mawk leh kician taktak dinmun a nei nai het lo i hihna kiphawk kul ding hi. Topa Jesuh gen mah bangin sehnel tungah inn lam mite ka hi mawk ta zen ve maw, ci-in kiphawk kik pah dingin i kihanthawn nuam hi. AD 1500 kum pawlin leitungah mi pawlkhat hong buai ngeingai uh a, pianthakna ci-in Lai Siangtho bek kisam, a dang bangmah kisam lo hi, upna bek ci-in thuthak khat mui pei bangin ah hong kipei biangbuang mawk hi. Tua lai munah Siampi Martin Luther zong Catholic pawlpi pan taikhia pahin Lutheran pawlpi a hong phuankhia pah ziau lel hi. Aman Catholic pawlpi dai theih theih nadingin kam tawh ahi zongin, lai tawh ahi zongin a mawhsakna thu a hawmkhia zihziah, a genkhia zihziah zen hi. Ahi hangin Kha Siangtho Pasian in pawlpi ompih in ah hong cing hong kem ahih manin ah buai zawh loh banah kikhangto semsem in tuni tan dongin ah pawlpi kipin a kho ahi hi. Tuhun ciangin zong dawimangpa mah in Lai Siangtho sangkahte mah hong zangkhia leuleu a, pawlpi tuamtuamte buaisak kawikawi in ah kikhen kitamkhamsak in om uh ahih man amau pakan ding vaihawm uh a, buai thei pha mahmah uh ahih manin lauhuai mahmah thu khat ahi hi. Tua bek hi tham loin pawlpi sung buaisak khit zawh teh beh le phung vai hong kikinbawl pha mahmah leuleu uh a, mi tampi takte amaute upna panun hoihsak khin uh hi. Timote laikhak masa lian 1 neu 4na sungah Pasian ngeina kipsak loin khat le khat kinialna a piangsak thei tanglai thu le khang thu ciaptehnate mang loin na kham un, ci-in Misiangtho Paul in ah phatakin ah a hong gen banah Titu laikhak a lian 3 neu 9na sungah a haivai thudotnate le khanggui simnate na pel un, hong cihsuk beh giap zen hi. Tua ahih manin ute naute aw, dinmun kician i nei takpi hiam cih kiphawk ciat ni. A thumna ah it theihna kalsuan ni. Leitung mite sungah itna in zawhlah khat beek nei lo ahih manin Topa in zong na galte na it in a hong cih tak ciangin na galpa itna tawh a zo khin na hi hi, a hong ci na hi gige hi. Itna i neih nak leh gamtatna in zuih loh phamawh ahih manin Roma Lai Siangtho a lian 13 neu 8na sungah, itna longal bangmah lei na kibasak kei un, ci-in nakpi tak hong hanthawn suk pah hi. Pasian in mite hong it luatna hangin khat bek a neih a Tapa hong piak dongin leitung mite a hong it hi, ci-in ah Lungdamna Zawng Lai Siangtho a lian 3 neu 16na sungah a na ki-at hi. Topa Jesu in hong it luatna tawh singlamteh tungah sihna a thuakna dongin leitung mite itna gamtatna tawh hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante in Topa kammal mah bangin ki-itna bulphuh a khat le khat kikhual, kihuai, kikem leng bangzah in manpha zen ding ahi hiam? Efesa Lai Siangtho lian 4 neu 11na sungah itna tawh thuman kigen ni, a cih mah bangin pawlpi sungah a thahat a om mah bangin a thanem zong i om kha ding a, a thahat mite in a thanem mite domto in a khutin kai-in ah i kalsuanpih tak ciangin Pasian thuzui i hihna hong kilang pan bek ding hi. U le naute aw, pawlpi mite, i veng i paamte tawh kipawlsiamin i om theihna in Topa hong piak hehpihna thupha, it theihna thupha ahih lam phawksiamin, ken tuni a kipanin ka pawlpi mite bangci it in, ka thuzui mite bangci it in, ka innkuanpihte bangci it in, ka veng ka paamte bangci it theih mawk zen ding ka hiam cih ngaihsut siam pah dingin i kihanthawn nuam hi. A lina ah kikhualna. Efesa a lian 4 neu 16na sungah lutang panin guh le tangte in thahatna ngah hi. Tua ahih mah bangin Jesu i Topa in ah Mate a lian 16 neu 18na sungah, nang in Peter na hi hi, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, a cih tak ciangin Topa Jesu dinmun ah Peter hong koih a, ama photsa pawlpi i lutangpi dingin vaipuak tavuan a pia ahihna hong phawksak hi. Tua bang danin lutang i thupitna hong lakkhia ahi hi. Ei mihing pumpi tungah a om i khut, i khe, i bil, i mitte in kithutuak taka na a sepkhop ciangun a picing pumpi a suang mah bangin pawlpi sungah zong thuzuite khat le khat kikhual, kipanpih, kihuh, kikep diamdiamna in Topa deih Khristian thuzuite nuntak dan zia ding ahi cih thu a thakin i kiphawksak nuam hi. Zosuan tate khempeuh aw, Topa Jesu sungah pumkhat ahi ei ama thuzui mite in tuni i kihanthot mah bangin ki-it, kingaih, kikhual, kikepnate tawh Topa gam tangzaisakin i Lai Siangtho bulphuh mah bangin ki-it kingaihna lungsim hoih, lungsim bate tawh thuman thutak bek genin kalsuan a, a manpha mahmah Topa hong itna mah bangin i Khristian nuntakna ah tuni i thubulphuh mah bangin kha picinna khuttawi-in nei a, Topa gam a kek zote ahi dingin hanlung ciamciat ni. Ka thugen hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah telsiamna le a zangsiam thei takpi pah dingin Kha Siangtho Pasian in mimal kim tungah hong phungvuh ciat ta hen. Ka lungdam. Siangtho ni li ni nitakin kei nong ngaihsutna ding un hi. Bangin bawl un ci pawlkhatten phawkna bekin ngaihsun uh. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.